Hrơi anai, hrơi năm, mơ̆ng tơjuh hrơi Khua tal 10. Ta hmư̆ hrŏm sa črăn tơlơi mơak klă, hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui pô mơyang Matthêô. Črăn 5 mơ̆ng glông 31 truh pơ 37. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu hmâo laĭ tui anai: Ƀing gih hmư̆ laĭ laih kơ ƀing tha đưm: Anăm hơŭ ƀlŏr ôh, samơ̆ pơgiŏng bĕ tơlơi ih hơŭ kơ Khua Adai. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih: Anăm rŏng ƀuăn gưt gưt ôh, anăm mă ôh adai đah mơ̆ rŏng ƀuăn. Yua kơ anŭn grê Khua Yang Adai dŏ. Anăm mă ôh lŏn đah mơ̆ rŏng ƀuăn. Yua kơ anŭn hnal đal tơkai kơ Khua Yang Adai. Anăm mă ôh Yêrusalem đah mơ̆ rŏng ƀuăn. Yua kơ anŭn kơđông pô pơtao prŏng prin. Anăm mă ôh akŏ pô ih đah mơ̆ rŏng ƀuăn. Yua kơ ih ƀu thâo ngă kơ sa arăt ƀŭk jing kô̆ ƀôdah jŭ. Samơ̆ hiăp ƀing gih: Ư, ư yơh, ơ ưh, ơ ưh yơh. Dŭm tơlơi pơkŏn jing rai mơ̆ng pô sat. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng yang khăp, ta phrâo hmư̆ sa črăn Khua Yêsu Ñu pơtô, Ñu laĭ kơ ta, jing Ñu laĭ mơnuih mơnam ta, ta hơdip bĕ hĭ amăng tơlơi pơhiăp, amăng tơlơi ta hơdip, ta hơdip brơi tơpă, hơdip brơi sĭt nik, tui djơ̆ hăng phiă tơlơi hơdră Khua Yang Adai pơtô. Jing ta anăm ƀuăn ôh, anăm ƀuăn ôh, mơ̆ ta ƀuăn, rŏng ƀuăn samơ̆ bruă ta rŏng ƀuăn mơ̆ng bah, samơ̆ tơlơi hơdip ta ngă pha. Yêsu Ñu pơtô laih ta, Ñu laĭ laih: Gih anăm rŏng ƀuăn gưt gưt ôh, gih anăm mă ôh adai đah mơ̆ rŏng ƀuăn. Gih anăm mă ôh lŏn đah mơ̆ rŏng ƀuăn. Jing ñu ta ƀu dưi mă anăn Khua Yang Adai, ta ƀuăn, ta rŏng ƀuăn, ta mă. Jing kah lŏn jing hmâo tơlơi soh, hăng tơlơi Khua Yang Adai pơtă, tơlơi phiă phiăn pơtă. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip ta, anai ta hơdip, ta rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai, Khua Yêsu brơi kơ ta thâo hơdip, thâo hmư̆ hiăp Ñu anai, ta hơdip anai kiăng kơ tơlơi hmâo tơlơi tơpă pơmă, amăng tơlơi pơhiăp, amăng bruă ta ngă, tơlơi tơpă, tơlơi hmâo, ta laĭ hiăp hmâo, tơlơi ƀu djơ̆, ta laĭ hiăp ƀu djơ̆, djơ̆ ta laĭ hiăp, tơlơi ƀu hmâo, tơlơi ƀu djơ̆, ta ăt laĭ djơ̆ mơ̆n. Jing anŭn jing sa hmâo yang sat ñu ba lŏn kơ ta. Anŭn ta mă tơlơi hơdip ta mơ̆ng tơnah anai sĭt lu mơnuih mơnam ta yang sat ñu rŏng, ñu plư plač ta, amăng tơlơi hơdip ta, amăng tơlơi pơhiăp ta, anŭn ta anai ta čang, ta amăng tơlơi hơdip ta anai ta thâo iâu laĭ nanao, rơkâo nanao Khua Yang Adai, Khua Yang Yêsu brơi kơ ta hmâo tơlơi hơdip pă sĭt, thâo hơdip tui hiăp Ñu pơtô. Bruă hơget ta ngă tui djơ̆ tui Khua Yêsu, jing ta hmâo tơlơi hiam klă, mơak klă. Kơkuh bơni abih bang, bơni kơ Khua Yang.